Ratu Ida Dané tiang sareng sami. Om Swastiastu. Semangat Ida Dané sareng sami. Ratu Ida Dané sareng sami. Niki sampun aduh demen sajan atin tiangan. Napi sané mawinan? Boleh lah dadi. Boleh lah dadi tiang atur ngayah ring ajeng Ida Dané sareng sami, kénten. Pikalih sing sesuunan sané katuran puja wali sané mangkin. Niki Kang Hyang Buké Paké. Dadi naluh, dadi naluh kapak-kapak, kéto. Né kéweh pacang apa ring banjang to. Ngapa kejang kekeh? Iya, rada kegaduhan kekeh peteng. Kadén cang aluh, dadi naluh, dadi nak bajang, mangké kéweh, kéweh. Iya, yang dia dadi nak bajang, mangké tak kira bunga sedang kemah, sedang mekar. Akéh lantas itu melilingan, kénten. Nyawan tok kicap ya sareng aja bunga, kénten niki, sapa kéweh, yang ngabok ke bajang, yang. Cicing kadén bang, tuh. Cicing kadén bang. Nah, terpaksa ada bang pada mau cepot. Ada bang tiang nika napi, anak. Ada bang tiang nika kejem manis, bang tiang ratu. Niki Kang Hyang Ida Dané sareng sami tiang agak terlambat, gitu. Baru wau kan, kénten. Niki tiang wénten masalah, bukan ado, makanya tiang medalamang mriki, ya. Oh, nadak sakit sirah tiang to. Agak tiang apa adané di jalan tiang, tapi bacané seduk lah bacaan kan, kénten. Singgah tiang di dagang lélé, dagang lalap, tiang singgah. Di dagang lalap, singgah. Seduk bacané to, sing idang anyang, kéto keneh tiang, kéto. Singgah sang sing ada dagang lalap, tiang meli lélé lalapan apa, dan pecel lélé, tiang. "Mas, Mas, saya beli lelenya ya, Mas, pahanya," kata tiang. "Yé, yé, coba beli ke ini apa adané, apa adané, apa, aduh, ayam goreng pasti takon apa, paha apa dada, Mas, pasti ke tiang ijan, yang nak meli lélé, nak dot kan pahan lélé." "Coba, Mas, saya beli lele pahanya," kéto. Bingung kéné tukang anu, tukang lalap nah. Ané gedeg lah basangné, né matah tiang bang. Mak, Mak, yang mana paha lele ini, Mak? Sing tawang. Kok saya yang ditanya, yang punya lele ya kan Mas, kéto. Nah, Mas kenang menang, jangan pantas pahané kakejang. Gedeg basangné. Ya, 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 Mak. Sekarang saya akan goreng, goreng lele, goreng, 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 kéto, belebang, belebang banget yang ini, Mak, lelenya, kéto. Baru kok kalajang yang kumis sing misi. Lele apa sing misi kumis, kéto kenang. Wah, Mas, mana kumis lelenya, Mas? Kaketang, kok tak ada kumisnya? Biasanya kan ada kumisnya lele, kok ndak ada kumisnya, kéto. Maaf, maaf ya, Mak, kéto jejeh kan tukang lele to. Maaf ya, Mak, kan lelenya perempuan, Mak. Sing kumis lele. Yang sing anu jejeh to, anu bang, lele cacat bang, ini kéto kan. Pantes di jantang kéné ngomel-mel to. Nah, wénten atas yang ada penyeruan niki ring jagat Dirah, ngajak I Rarung lantas jan Kali Kudus, kadén suba ni kalan but tenang, tengai jani to, jani paling lah kakao ikan. Lah, lelar I Rarung, pang ada ajak mapanimbang wirasa dini lo, énggal-énggal petuang iban nyanyi lo. Dia lelakonan. Loh. Kéweh ngajak katé to. Lelet sajan to, jam atur, atau yang dulu nak beng lebak-lebak. Manah titiang. Nah, nah, kapan kéto lo? Gebrak, gebrak, limanyane. Taman Sari. Rai? Ya. Siapa, Nyai? Anu, kalau, kalau. Swastiastu semuanya. Ya. Rai. Ya. Cingak ngantos siap alit-alit. Ini di Pura Dalem Gedé Sayan. Semangat nonton kita. Tapi cang sebet sebenarnya nih. Apa kesebetan? Tunang cang sing ada mabalih. Iya, Ratu, sing mabalih, nak kija, nak kija ya. Biasanya dari pecalang ya gocang di jalan raya. Oh, nyentuh. Uli Banjar Baung. Uli Banjar Baung. Ah, Beli Wayan. Beli Wayannya. Wayan Kambing. Oh. Oh. Ayo, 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 ulang pempok. Berai. Ya. Uli dini cakal makecos kemudian nih. Oh, betul. Kéngkén carané makecos kéto? Wéh, kéngkén cara makecos kéto? Bisa nya makecos kéto? Hah? Coba nanya. Oh, kéto. Coba nanya. Yang panten makecos. Cang dadi rai jani. Ini tuh jani. Oke. Rai? Iya. Bergaya, nanya bergaya. Makanya, makanya, makanya. Yang kalau kenyang, kenyang manis. Tuh sama dengan bungotnya. Yang kamu ngecek, makecos. Nah, nah, nah. Ini. Ngangsalnya malu itu. Nah. Rai. Rai. Ya. Boleh nanya? Nggih, sampun. Rai. Ya. Hah? Ya. Ya, ya. Apa, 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 apa? Nonton wong kamar aja jenang ini, Kak. Tadi ini meletak kamar jenangnya. Yang iya. Celanané bon traktor kok kena lengah. Yé, liu, liu, ngelah celana cuma, liu, ngelah celana cuma. Coba liu ngelah celana, udah celana pempek kita selalunya jenang, ya. Nah, nah, né paling luung, eh. Rai malu loh. Bisa ngaturang ayah nih. Yé, yang duri sing malu. La, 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 oke, nah. Oh, la, yang ula la. Yang ula malah. Malu, malu. Oh, malu. La. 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 Ah, jangan kecos. Oke, tuang celana. Oh, sing ada keto. Oh, yang lebut ya, coba. Oke. Ben. La, la. Coba yang jalan, coba, coba. Coba jalan. Rai. Moyang lu. Adik kene berang saja nih. Yang anu. Yang gelem. Gelem? Gelem kéngkén. Hah? Gelem kéngkén. Agak engkek, agak meriang-meriang. Ke dokter nak periksa iban. Yé, bawa ke dokter, terus ke dokter mau periksa. Mana engkén? Hah? Engkén orang ke dokter. Takonan ya Pak Dokter, Pak Dokter, Pak Dokter, rasane tiang gelem niki Pak Dokter, kata. Ya Pak Dokter ini ngerasang. Hah? Ya Pak Dokter ini ngerasang. Yang orang periksa ya. Terus? Oh, periksa ya. Engkén. Periksa, kata tek, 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 periksa. Oke, ini rai, kena. Ini kan orang. Oh, orang ada penyakit ini nak ringan, kata ya. Terus? Ah, perlu ceng nyi opname. Orena cukup nyi rawat jalan cuma, kata ya. Oh, rawat jalan. Terus kengken nyi? Mulih ya. Mulih udah. Mulih ya. Orang yang rawat jalan nanti cuma meli yang semen, koral, pasir, kata beli cang. Udah semen, koral, pasir beli nyi. Nah, orang rawat jalan aja dokter, kedok kan, doang yang luluh, kata ada jalan cuma bongkang, tuh, bok plester, cang. Wéh. Nah, orang rawat jalan ya dokter. Wéh, nyi nak ngerti rawat-rawat jalan. Ketelun cang rawat jalan, nu mah cang gelem lo. Cang, cang, cang. Cang, cang, cang. Gedeg pacang cang. Engkén. Komplain cang kok aja Pak Dokter, Pak. Alih nyi ke dokter, semua ya. Ke praktek, nih. Pak Dokter, Pak Dokter. Kari ini kok tiang gelem, Pak Dokter, kene kok telun tiang ngerawat jalan, nu masih tiang gelem, Pak Dokter. Cuman kengken. Oh, kene nah, tiang ayo coba nang nih, anu, banget yang, catat, Resep. Catat, catat obat, resep. Resep. Sing srep. Resep. Oh, resep, kéto. Resep. Baanga cang apa adané sirup. Sirup kéto. Nah, né kan anu minum anak cuma yén sirup ini kéto. Terus? Mulih yang. Minum né. Anak cuma minum sirupé. Terus? Ngucap kan anu maca tulis di kulitné. Men kéngkén tulisné? Ada tulisnya dikocok dulu sebelum diminum gitu. Men kéngkén né? Tak minum cang. Minum, minum kéngkén kali né. Tak sing kocok cang lo. Kéngkén cang né lo. Woi, kita tahu, eh. Hah? Tolih nak malu resep, eh? Ya obat tolih. Benang, benang, siapa kok diang? Minum né malu. Tak minum cang, tak sing kocok. Sing kocok né. Oh, kéngkén. Kok diang jani déné. Kok kéngkén jani? Jani kocok ya. Ah, benang ya. Hah? Cang dadi. Main. Bén yang komplain lo. Men kéngkén? Ketelung ngerawat jalan, sing masih segar, bok sirup bang, sing masih segar. Men kéngkén, Mas? Kedap bacang yang, ah. Men? Kurenan tiang ajak cang kemo. Ajak ke dokter. Ah, ke dokter. Kéngkén? Kemo ajak, yo ring atas. Atas. Pak dokter, Pak dokter, kari nika tiang gelem, Pak dokter. Kénten, sapunapi niki, kéto, kurenan tiang ngemangkodo, Pak dokter. Oh, kéngkén dapat kurenannya? Oh, kurenan tiang. Dini durin tiang kurenan tiang. Terus? Yang dini. Hah? Dokter di cong ayam? Dokter ditu. Oh, terus kéngkén dokter? Kenyang kodo, Pak dokter, Pak dokter, Pak dokter. Niki, ini. Kéto kurenan. Kéngkén apa tuh? Pak dokter, niki. Kéto. Ini kéngkén orang? Ngerti, Pak dokter. Kéngkén? Oh. Stres-stresan orang sih. Coba takonnya cang kén Pak dokter. Dek Rai, Dek Rai, nyi kéné, nggih, kéto cang. Apa sing kéné? Tuh, artinya nak lengeh-lengehan, nak stres-stresan, kalau nyi buat ini. Adi stres, adi stres cang orang, ah. Men kéngkén? Men kéngkén, cang orang stres. Ah, jan, mbok kurang nyi orang ke kita. Ngerawat jalan, orang ngerawat jalan. Rawat jalan. Eh, ngerti rawat jalan? Kéngkén? Blok nyi. Yén ke dokter, yén mulih, yén ke dokter, yén mulih. Kita ada rawat jalan, jalan rawat nyi biang nyi koral pasir, umur nyi, umur nyi nak bén, bén kemo, bén mai, bén kemo, bén manto, bolak-balik ada anak tuh. Ngerti nyi, bén ke dokter, bén nyi mulih, yan sakit gelem nyi, bén ke dokter, bén mulih. Oke, tuh. Jan, nyi bisa nyi megaé. Hah? Bisa nyi megaé. Mailah yang megaé. Masa? Heeh. Kan sétan tepuk jemaah. Aé, sétan tepuk. Oh. Yang megaé itu nah menurut situasi. Maksudnya? Hari Senin lén, Selasa lén, kéto bener. Heeh. Hari Senin lén, lén. Selasa lén. Lén. Gitu. Bang, sing tawang anu yang kegaéan yang. Apa kegaéannya? Takonan ya. Hari Senin. Oh, misi gending nih. Ah. Oh, gitu kan. Hari Senin. Hari Senin tiang dadi dagang cemil. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek pengamen. Hari Selasa. Tiang dadi dagang uyah. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek kuliah. Hari Rabu. Tiang dadi dagang kebo, eh, dagang sabo, banyak o, banyak o. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek bonek ribu, nak uli timur. Hari Kamis. Tiang dadi dagang lengis. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek makumis. Oh, nak bencong. Eh, uli duri nak beluung, bodéna mara uli malu yé makumis. Ya sing lo dong. Ah, kamu ni dia cang makumis. Nang ya. Makuris itu. Ah, kamu kuris. Kamu kuris. Hari Jumat. Tiang dadi dagang tomat. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek kumat. Wéh, kan kéngkén? Nah, epilepsi lah di cicing trotoar. Alah, di jenang dia. Boleh lah berjalannya. Hari Sabtu. Tiang dadi dagang batu. Jalan-jalan. Tiang nepukin cewek makutu. Lu ada cewek makutu kan ni? No, kéngkén? Oke, oke. Kita beda kan nang kutu. Hari Minggu. Tiang sing megaé. Wéh! Hah? Hari Minggu. Tiang libur. Jalan-jalan. Apa jalan-jalan, awak pulas cuma. Terus magaé kan orang ini. Oh, ngasto hari Minggu mau ngasto. Gitu. Oh, pang ada istirahat. Istirahat. Gén, iya, gelem nyanan. Oh, gitu. Anu kanti nah, pang nyak Bali-Bali. Apa, Man? Nah, dino, dino, kata. Oh, dino sapa? Ah, dino Redite. Oh, dino Redite. Yang dadi dagang sate. Jalan-jalan. Yang nepen cewek kafe. Eh, bawa tutup kafe jalan lengah. Ceng jadi tu nelean jepuk. Dina Soma. Yang langsung ngadep uma. Jalan-jalan. Apa jalan-jalan, mau juang ke cewek kafe, konya nu cawat dan ngedut. Oh, boxer ini dunia tuh. Nah, mana? Ini nggak salah. Oke, tuh. Swastiastu, Jero Mangku, sinampura titiang, rahajeng nggih. Sinampura, Jero Mangku linggih betenan, tiang meduran celakpat, celakpat. Weh, nggak boleh sayang kamu tuh buang. Iya, orang gak dikasih gitu-gituan sama bapak. Alah, cewek. Apa sama orang, ah? Hah? Cedok. Cedok, cara merocek. Alah. Yang cewek tadi jegek-jegek itu apa dana? Apa dana? Aku cewek empek-empek. Tuh, makanan khas Palembang orang anak. Oke. Pasti mabuk dirimu ya. Iya, pejabat penabuhnya. Ija ngalih penabuh kéné. Ija ngalih. Bang Rambang ciri khas Palembang, baru nomor satu. Yang penabuh né nabuh, sing ujan. Oh, nyak turun ujan, ujan. Panas gumi uli badenen, satu tahun semua, Bang. Kirain. Ya. Ngibur nak Ida Dané Surya Kwangen ini. Ngibur. Lu nak ngibur, ya kan? Joget, tigalnya. Oke, tiga lapor. Terserah nyi. Heeh. Usahakan ada telek. Heeh. Sisa jeget suba. Panyembrama jadinya. Oh, panyembrama. Ada, ada. Nya. Iya. Aja. Ayo, panyembrama sayang. Sebab panyembrama oleg, sedolek. Manuk rawa, sekar jagat. Penabuh sing bisa. Mumpung kéné penabuh sing bisa makejang. Bener sih, Ken. Mumpung kan do bingung. Adi alus saja ini. Sing ada nang ngambal, masa ada sing ada ngambalan raga ngigel. Ani lén, ani lén. Ani lén apa? Terserah nih. Alit, alit. Pasti nak aduk ini benyapnya. Aduh. Joget, joget, joget. Oh, joget, oh, dadi lho. Iya, Ibu. Ah, nggih, nggih, nggih. Ya, yang Ibu pertama silakan. Asik, penabuh. Baik, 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 baik. Nggih. Jangan masih ucap. pawongan dulu. Duh. Ayo ramé. Mantap, mantap. Suksma sayang nggih. Suksma deh. Jani, jani kan kene lo. Tugas iragon kan jani. Satuang jani. Leng jani kesatuayang. Nah, lo, lo rarong. Adané lantas lo dini di jagat Dirah sing kéto, mirib adané orang lo kéné mbok jani. Kalau, kalau, kalau. Ngiring Ida Hyang Prami. Ngiring lantas Ida Hyang Prami dini di jagat Dirah. Madé Rai Ajeng Wéra. Kapining Hyang Sinuhun. Rai. Kanjeng lo. Rai, pang sing ngelah kasép. Sebet ajak Sang Hyang Prasangga Dipati, kénkén pantesné jani, Nyai. Lan kénkénang né jani. Tenang, tahu kalau tang tangkil ni jani. Dab-dabang iban ngéné lo. Ratu, Ratu Hyang Betari Palungguh, Ratu. Durus-durus muda.